mina sain sellest Marguse 2 miljonist aru üsna nagu Priit, et jah, et 2 miljonit inimest maailmas peavad mõtlema, et Eesti on hea ja elama selle nimel, et Eestil oleks hea. Seal võib olla väga tubli annus oma kasu sees, mul ei ole selle vastu mitte kõige vähematki. Kui kõik need, kes täna Silicon Valley's on võtnud selle Eesti e-residentsuse, töötavad Eesti heaks, see meile sobib. Me armastame seda üksindust. Ma õpetan alati oma Euroopa sõpru, et kui te Eestis randa lähed, ärge istuge palun oma naabrile lähemale kui 50 meetrit, see on eestlasele jube solvab. Noh, nad suvid puhkavad vahe mere ääres, nad ei saa sellest aru, eks ise. See tähendab seda, et meil ei ole vaja seda 2 miljonit siin Eestis tingimata. Kitsaks läheb. Jah, e-müüt, see juhuslikult on päris reaalne, päris kandev fluidum ja meil tõesti on see kaubamärk olemas. Ma võin Euroopas täitsa kinnitada, et ka iga interneti idiooti eestlast peetakse ikkagi IT-geeniuseks, midagi ei ole teha. Isegi kui sa ei tea, mida tähendab protsessori poolitamine või ei saa täpselt aru, miks Luksemburgi ja Eesti ID-kaart ei tööta ühes arvutis korraga, ole oluline.